Televidente, bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Sharnice Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe djaweps, 22 di yanüari 2026. Un kordial saludo na tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, nos titularnan. Partido Santana ta aplaudí i felisitá konsehal Salma Serberie. Gobièrnu ta supsidiá 205.000 dòler na waya pa kunukeronan. Sammy Martin eligí pa TCB komo embahador lokal di Boneiru pa aña 2026. Partido Santana ta aplaudí i felisitá konsehal Salma Serberie pa e kurashi pa kita su sosten for di e gobièrnu. Rafael Santana ta konsiderá e moveshon di konsehal Serberie e mihó desishon, dor di kambia e rumbo polítiko partidario i mira bienestar di Boneiru. Mi ta kere ku esaki e komunidat di Boneiru taba ansioso di dje. Hopi hende siempre ta keda atento pa wak kiko ta hacer. Aki nos no ta papiando de grupo, de partido, de persona, nos ta papiando de familia boneriano. Y mi ta kere ke loke concejal señora Selma de nos Saliña haciele ta algo de valorar, pero a la vez una mujer valiente, una mujer que sa distanciar loke ta grupo, loke ta partido, loke ta hende. Anto mi ta kere ke esai mi ta dun'é un aplauso p'e. Mi ta kere ku un miembro di Konseho Insular tin ke usa su outoridat ke tin ora ke bo ta mira ke su partido o su lider o kualkier otro organisashon ke tin e poder komo un konsehal pa tuma esaki na serio. Nos no ta papiando komo Boneiru de politik so. Detras de politik tin hopi desaroyo. Anto e desaroyo ta den nos familianan. Kuantu proyekto bo ta mira ke diferente politiko, inkluyendo e gobièrnu aki, a pone su wowo pa otro kaminda, no pa e familia boneriano. Anto mi ta mira ke señora konsehal aki e sa kiko ta hasiendo, e sa kiko ta e dolor di e familia boneriano. I mi ta kere ke nos mester komo Boneiru de konsehal asina aki. No por ta posible ku un konsehal ta pone su mente so ariba bienestar den nukleo di e frakshon, pa bienestar di e frakshon, pa sen pa e frakshon. Bo sa ke men? El a mira e kos aki hopi bon. Mi tin un aplauso p'e, anto mi ta bis'el, konta kon e sosten di Santana 100%, si mi tin ke ayuda en loke mi por, mi ta einan. Nos komo Boneiru tin ke ta pará di e hente ke tin a Boneiru i su familia na pecho. No un grupo ke ta pará so pa debatí, debatí kon Holanda, trese divishon entre Holanda i nos komo familia, nos komo Boneiru, nos ta einan pa buka e bienestar pa nos familianan. Anto si bo ta sigui así bringa kon Holanda, Holanda ta duna nos un presupuesto tur aña. Holanda ta enviá pa nos i diferente organisashon diferente sen pa yuda nos organisashon. I bo ta mira ke lo mas triste ta den gobièrnu aki ke a sali ke no hende profeshonal ke ta kuida bo yu, mi yu chikí, nan a laga en la kaya diferente grupo aki. Rafael Santana ta hasi un yamada na Eilandsraad pa bini huntu lo mas pronto posibel i yega na stabilidat polítiko, indikando ku Boneiru tin vários asuntu urgente ku ta pidi atenshon inmediato. Mi ta urgí a tur e polítikonan o tur e komunidat di Boneiru ku tin representashon en Eilandsraad, donde nan por bin hunto Pedi un reunion lo mas lihe posible porque tin hopi punto ke tin ke atende. Bo por mira e hente den Lanfri ke ta bibi aybanda alrededor, e preocupacion ke tur e familia tin. Bo ta mira cierto cosa ka bai irresponsablemente con e familia ke a ultima hora nan a bisa ke nan no por keda riba su cas. Ese ta un. Y mi ta kere ke e Lanfri aki tin ke bin. lo mas lihé posible un desishon i no kometé el mismo eror ke a wòrdu kometé. El anfi aki tin ke bai banda de bòpèt donde bo tur el aire de kontaminashon no por bin ariba familia. Anto el aire aki de kontaminashon e ta bai pa laman. Ami no sa Kiko nan ta pensando? Pero nos komo Boneiru tin hopi punto ke no tin ke atendé pa e desaroyo de Boneiru. Por ehemplo, no tin ke atendé un edifisio pa miembro de Kolegio Ehekutivo. No tin ke atendé ke kada grupo en e komunidat boneriano kier tene su representashon en e Konseho Insular. No mester wak kon no tabata regla esaki y si no mester di ayuda di Holanda pa Holanda pone e fondo necesario pa bo por hacer tur e tipo de cos aki. Shownan, ban a concentrarnos en la necesidad de nos familia, de nos desarrollo. Si nos no tin como Boneiru bon organisa, bo no por brinda bon organisacion pafo. Esi ke mi ta urgi. Un biaha mas, a tur miembro den Conseho Insular Shonan, laga e parti partidista un banda, ban a forma un gobierno lo mas lihe posible y mi ta urgi a concehal ke a kita e sosten den gobierno pa e cuminsa con e proceso akinan. Boneiru mester de bo akinan mas ke nunca. No bai tras de hende ke ta bisa bo ke hende ta mal contento, no. Boneiru no ta mal contento. Boneiru ta contento ora aki porque ta mira ke ta bin un coalicion nobo, un coalicion ke por pone a Boneiru prome pa e desaroyo de Boneiru y su necesidad. Gobierno di Boneiru a aproba un peticion di 205 mil dòler pa kumpra waya i staka, ku ta permití kunukeronan sera nan tereno. Rexel Engelhardt, manager di Kriabon, a kompartí mas informashon di e proyekto aki. Bon, Darwin, danki pa e oportunidat. Mas klaro awor ku Kriabon ta riba un bon tera. Despues di un aña i mei ku mi tambe aki nan graba komo manager, por bisa ku nos a mira desaroyo nan positivo na Kriabon. Awor aki sigur sigur un hopi mas positivo ta e parti kaminda ku nos ku Kriabon a yega na un areglo ku gobièrnu, unda nan ta bai supsidiá nos waya nan pa ku miembronan ku ta kunukero. I laga nos bisa nos a logra yega na un suma di 205 mil dòler ku nos ta bai invertí huntu ku e kunukeronan, e miembronan, pa asina nan por sera nan kurá. Pa ku miembronan, kiko nan tin ku hasi pa asina tòg nan forma parti na e mihó deal ku Kriabon por ofresé nan pa artíkulonan pa nan kunuku? Bueno, esei ta un bon pregunta. Nos di Kriabon ta pidi pa tur miembro òf tur kunukero i e miembronan pasa na Kriabon, aktualisá bo membresia. Esnan ku no ta miembro, bo bira miembro, pasobra esnan ku ta miembro ta haña un preis spesial pa un ròl di waya di 100 meter. Tambe nan ta haña staka i nan ta haña un ròl di waya pa e draad pa nan por mara nan waya. Dus nos ta invitá tur miembro, tur kunukero, por fabor pasa na Kriabon, tuma nos un lista ku bo por lesa, haña tur informashonnan riba dje, pa asina bo tambe por yega na bo wayanan pa bo sera bo kunuku, pa bo tia bo sa trankil ku bo bestianan den bo kurá di kas. Kriabon ta un kooperativa mas ku klaro i nos a pará pa miembronan di Kriabon. Una bes ku bo ta miembro, esei ta nifiká ku bo ta haña special riba tur preisnan, riba tur e produktonan ku nos tin. Dus e preis ta baha ku algun por siento i esei ta importante pa e kunukero, pasobra hopi kunukero tin bia tin un tiki difísil, anto e preis aki nos por bo por yega na kria bo bestianan mas trankil. Pues ta p'esei ta importante pa bo ta miembro, pero no esei so, mas miembro nos tin, mas mihó nos mas servisio nos por brinda. Awor aki nos por mira ku sigur sigur tin un bunita kresementu na Kriabon, tiki tiki tur e kosnan biniendo, tin kuminda kontinuamente na Kriabon. Nos por bisa tambe ku e lugá limpi kontinuamente, ke men tin kosnan, inovashonnan tiki tiki. Mester komprondé ku Kriabon ta tin un temporada hopi ferfelu, anto pa e drecha e ta tuma su tempu. Pero huntu ku e miembronan positivamente mi tin sigur ku esaki ta bira un un aña eksitoso. Sí, i loke ta hopi importante tambe pa nos komunidat tene kuenta ku e proyekto aki ta únikamente pa kunukero, pa e kunukeronan por sera nan kurá. E manera nos a menshoná, bo por sera sea ful bo kurá, pero bo tin pasa na Kriabon bin ku bo mapa, bo mapa di e tereno, pa asina nos mira e grandura huntu ku RNO nos a bai midi i wak si en bèrdat tambe kuantu waya bo tin mester. Esaki ta pa evitá ku un grupo haña hopi sin mester, anto un grupo no ta logra haña. Importante tambe ta pa bo pasa na Kriabon ora ora bo bini pa bo inskribí, bin ku bo prueba di e tereno, bo dokumentonan di bo tereno, di bo kunuku, asina nos por tin e midí i nos sa unda bo ta, nos por wak kuantu waya bo mester pa bo por. yega na esaki na un prijs masha bunita mes. For di dies te ku djeshete di aprel binti binti seis ta tuma lugá Siman di Músika pa Mucha aki na Boneiru, ku e tema Fiesta. E aña aki e ta dediká na señor Franklin Scherpton komo homenahe pa su kontribushon importante na edukashon musikal aki na Boneiru. Siman di Muzik pa Mucha 2026 ta bai tuma lugá djes pa djeshete di aprel. E ta e di sinku edishon, ku ta e prome lustrum ku nos ta bai selebrá, anto e ta bai bira algu speshal. Tur aña di nobo boso ta dediká esaki tambe na un personahe den nos komunidat ken ta tin e honor e bia aki. E bia aki nos ta nos a skohe pa Franklin Scherptong, pa su Karera kompleto, e kontribushon ku el a hasi pa ku edukashon di muzik pa mucha, eduká mucha di muzik. Spesei nos a disidí pa dediká na Franklin Scherpton. Franklin Scherpton tambe e tabata ei presente pa asina e por duna su konosementu tambe over den e siman di Muziek pa mucha? Sí, sigur e ta bai hunga un rol den Siman di Muziek pa Mucha. Nos ta bai rebiba su lesmaterial i ya di mes e lo tei na apertura pa risibí su su honor. Tambe nos a komprondé ku e biaha aki boso ta bai ekspandé un poko mas. Kiko ta bai tuma lugá? Sí, nos ta bai hasi un interkambio ku Kòrsou. Brioncitos ta bai bin Boneiru ku e weekend di apertura. Enton nan ta bai hasi diferente presentashon na diferente lokaties. Ya di mes na apertura mes. Esei ta bai bira hopi hopi great pa e muchanan tambe pa nan por interkambia e e tema di aña aki ta fiesta. Anto ya na Kòrsou, Boneiru tin nan mesun fiestanan tambe anto e muchanan asina aki tambe por interkambia. Ki ora i na unda esaki ta bai tuma lugá? Apertura lo ta diasun di april. E lokalidat ta bai anunsiá despues. E programa lo ta, ya, muchanan diesdos kantika nobo nos ta bai sali. Manera tur aña nos ta bai traha kontenido nobo pa mucha, pa mucha tende kantika di mucha. Anto hopi mas. Den ki edat pa ki edat boso ta konsiderá e muchanan mucha? Siman di Muziek pa Mucha ta enfoká mas tantu pa mucha di zero pa diesdos aña. Siman di Músika pa Mucha lo tin pronto su propio tema musikal i videoclip. Un petishon na tur instansha òf sudadano ku konosementu kultural i maestronan di músika pa kontribuí ku material pa skolnan. Nos tin un programa general, anto nos tin un programa pa e skolnan. E programa di skol ta bai kau di bai kai bou di Edukashon Kultural, EKDK, ku ta nifiká Edukashon Kultural Artístiko di Kalidat. Tur skol por partisipá na esei, tur skol por haña su mesun programa den kuadro di Kindermuziekweek. Anto ya nos eksperensia ta ku ta hopi eksitoso. Ken ta na enkargo pa krea e tema musikal e aña aki? E tema musikal ta Fiesta. E tema ta un tema ku ta wòrdu usa na Hulanda tambe, Kòrsou tambe a tume, anto asina ki nos tur tin mes un tema di fiesta. E parti di videoclip tambe, ken ta bai enkargá ku esaki e biaha? Nos no sa ainda ken ta bai hasi e opdracht ei, e produkshon di e videoclip, pero nos ta richt pa un hende lokal ku Hopi creatividad. Ta mañan anochi, dia 22 na Centro di Bario Terra Corá, for di seis ora y trinta anochi. Nos ta bay tin un encuentro, anto nos ta invita tur ofrecedor di cultura, hende cu duna les di muziek, organisacion cu ke contribui algo of ke bira partner di Kindermuziekweek, di Siman di Muziek pa Mucha. Nos ta puntra nan pa bini, pa nos intercambia idea, pa nos duna mas informacion di Siman di Muziek pa Mucha, pasobra e ta un trayecto mas largo cu e siman so. Ke men kisas tin hende cu por ofrece algo pa e scolnan of ya rondor di e siman tambe. Tourism Corporation Bonaire ta firma un Memorandum of Understanding ku Sammy Marten komo embahador lokal di Boneiru pa aña binti binti seis. Sammy ta un kantante, kompositor, bailarin i presentadó di programa radial. Komo embahador awor aki trahando huntu ku TCB, mi a wòrdu aserká na fin di aña. Esei ta enserá ku eigenlik loke mi ta hasiendo kaba bo ta kontinuá di hasi. E e aserkamentu a bini mas bien dor ku nan tabata mira ku mi tabata aktivamente biahando, presentando, anto semper bai eigenlik promoviendo Boneiru i Papiamentu. Por ehèmpel manera un biahe di Bali aña pasá na Hulanda tambe presentando. Anto nan a bisa mi ku gewoon esaki ta enserá ku bo ta sigui hasi loke bo ta hasi, pero ku nan sosten tambe mas bien. Dus, si mi tin kualke planes òf pensamentu kiko ta ku mi ke bai hasi afó un bes mas manera un Bali e aña aki tambe, bo tin TCB su sosten ke men kompletamente bo tras. Anto esei ta algu ku mi ta haña masha masha great mes paso semper bai unda ku mi bai na mundu mi ta hasi menshon di Boneiru, mi ta mi ta splika di Papiamentu, mi ta gusta semper bai tambe òf tin hopi bia presentashonnan Vooral ku turistanan tambe na Boneiru, keme merikano, hulandes, esei ta mas mi doelgroep ku mi ta perform p'e tur siman. Anto semper bai ku nan mi ta mi ta purba di bo sa siña nan palabranan na papiamentu, ku kombersá un tiki di nos kultura i nos vibe. Pues esei ta algu ku mi ta bai gewoon sigui kontinuá hasiendo e, pero nos ta nos tin e sosten sigur di TCB. Kon bo a risibí e notisia aki? Oh, ma e noticia masha great mes ora e acercamento a bini, paso mas bien e parti di promove Boneiru semper mi a haciel di mi mes, paso mi ta sinti e parti di cu nos ta privilegia di biba riba un isla cu ta chikito pero toch bo sa un weer dushi cu Boneiru tin, bo ta yega tur caminda cu bo ke bay masha facil mes, nos hendenan tambe e e e social cu nos ta, vriendelijk cu nos ta y tambe un idioma cu eigenlijk no ta conoci rond mundo Pero e tin su dulsura kuné. Anto mi gusta papia di esei ku tur hende ku mi meet ku no ta un hende lokal. Anto einan mi ta manera mi ta hasié di mi mes kaba, esaki ta nèt un un great edge ku, bo sa, e ta wòrdu rekonosé tambe i mirá komo tal. What is your opinion of the flag first and foremost? I think strong island. Maybe it's like a really strong country. First, what do you think the yellow symbolizes? Wealth. Sun maybe. That's that's correct. That is correct. It symbolizes the sun and also the beautiful yellow flowers, um, national yellow flowers from Bonaire. Our yellow native flower, kibrahacha. What do you think the blue symbolizes? Sea. Sea. The sea, the ocean. You're correct. It symbolizes the beautiful blue Caribbean Sea we have surrounding us. What do you think the white symbolizes? Purity. Pure. The white sky. Peace and purity. The white is for peace and tranquility. Oh, peace. So what Den e oportunidat aki Sammy Martin a kompartí ku nos tokante su biahe ofishal na Repúblika Dominikana i su mes espektativanan i prioridatnan pa aña binti binti seis. Santo Domingo ta algo full otro tambe ku toevallig december tambe mi a keda aserká pa un producer ku ta biba añanana ku ta toka ku artistanan manera Miriam Cruz, bo tin Bonny Cepeda, tur hendenan aki a sa traha kuné. Anto mirando tambe kantikanan i videoclip di mi online, el a aserká ku kuater pa sinku kantika ku el a produsí. Anto el a puntra mi si mi gusta nan, si mi ta willing pa bai e challenge aki pa graba nan tambe. Anto mi di klaro, sigur. Anto eri nos a disidí di ok, manera nan a aserká mi den desèmber, mi di ku nan, ami ta rèdi mañan. Ke men, ta boso nan mester laga mi sa. Anto eri al final el a bira den yanüari, den komienso ei, mi a bai tambe einanan, mira ensayo tambe di por ehèmpel hopi di e músikonan di ex Chicas del Can, ku awor aki ta formando un grupo femenina nobo. Mi a bai presensiá nan training, wak kon nan ta funshoná ku otro. Klaro, nan ta bira bisa bo, ey, dal un kantika ku nos. Bo ta bira dal un kantika ku nan tambe den training. Tur e dianan aki den un siman ei mi tabata tur dia na studio grabando e piesanan tambe. Anto despues na e anochi final mi por a presentá tambe ku un di e bandanan ku ta, nan ta yama nan mes Tambora Band i tambe ta e mesun banda ku ta kompañá e Legado Johnny Ventura Band. Mi por a presenta dos piesa ku nan sigur na e zona kolonial aya na Santo Domingo. Tabata un hopi bon eksperensia pasobra manera ku mi a yega e kantantenan ta kuminsá introdusí bisa, Ey, Bonaire en casa! La chica de Bonaire! E t'ei, e t'ei! Anto bo ta mira kon hendenan ta hopi open, nan ta aseptá bo, nan ta vibe ku bo, baila ku bo. Dus e tabata un eksperensia hopi, hopi great mes. Bo sa, papiando di nos di Boneiru tambe, ku toevallig wèl semper mi ta hasi, i tambe presentando mi mes komo artista òf kantante einan tambe promé bia. Kiko ta bo ekspektativanan pa 2026? E ekspektativanan ta ku mi ta bai ta super aktivo, eigenlijk semper bai si, pero mi ta kere aña aki un tiki mas i tambe bayendo mas afó. Den febrüari mi tin ku bolbe bai Santo Domingo tambe, esei ta un di nan. Otro siman bo tin. Tumba tambe ku ta coming up, esei tambe nos tin. Dus mi ta keda gewoon den moveshon pasobra e ta e ta realmente loke mi ta hasi, mi ta stim'ele, anto mi no ta kansa di dje tampoko. E netamente paso bo ta gust'ele, bo ta bo ta keda op inaktivo, anto semper bai mi ta kreativamente pensando, ey kiko mas mi por hasi, kiko otro mi por hasi, anto e oportunidatnan tambe ta yega. Siguiendo den e tema musical, Festival di Tumba ta cerca y e organisacion ta informa cu e team completo di Tumba Plus ta na Boneiru pa asisti interesadonan ku informashon i kontestá preguntanan tokante e produkto Tumba Plus. Relashonista públiko Sufarmi Gulu ta splika mas. Festival di Tumba ta bèk pa su di 54 edishon i e aña akí ku Tumba Plus. Anto nos tin Tumba Plus pa Boneiru tambe. Tumba Plus ta e aplikashon ku rònt mundu bo por sintonisá Festival di Tumba masha fásil mes for di bo devicenan, esta for di bo telefòn, bo laptop asta bo televishon na kas. Simplemente bo mester tin un bon internet na bo kas, bo ta kumpra bo pakete di Tumba Plus pa 77 dòler via nostumba punto com. Anto asina bo tin akseso na tur e kuater anochinan. Bo ta download e app riba bo telefòn, Nos Tumba app bo ta download riba bo telefòn i asina fásil Darwin bo tin akseso na tur e kuater anochinan di Festival di Tumba. Ku ken nos tin ku komuniká aki na Boneiru pa por atministrá i apliká pa e Tumba Plus aki? Bo no tin ku komuniká ku niun hende, bo ta simplemente bai riba nostumba punto com, einanan bo ta traha bo account, bo ta subskribí, bo ta paga bo 77 dòler masha fásil mes ku sèntu òf ku bo credit card. Na momentu ku bo a kompletá bo pago, Mesora e plataforma ta habri ku bo tin akseso. Dado kaso bo haña bo ku kualke difikultat bo no ta kedando kla, bo por tuma kontakto ku nos support team di Kòrsou na plus sinku nuebe nuebe nuebe, sinku bintinuebe 33 dies, anto einan bo ta haña tur informashon òf e yudansa ku bo mester, pero e ta Hopi fácil pa bo por hacié. Semper nos ta comprende boso tambe tin e premionan mará na aplicacion pa e Tumba Plus. Kico ta e premionan e aña aki? Sí, corecto. E aña aki nos ta bai en grande. Manera tur hende sa, Kòrsou nos ta sumamente orguyoso, na Boneiru tambe tur hende ta asina orguyoso di ekipo di Kòrsou ku a klasifiká pa Mundial. Anto e promé premio e ora ei ta pa wak e promé dos partidonan di Kòrsou na Mundial. Nuebe anochi na Houston y Kansas, pa Houston y Kansas, bo por gana esei pa abo y tres persona mas, pues kuater persona saliendo for di Kòrsou pa bai wak e weganan di Mundial na Houston y Kansas. E segundo premio ta un auto MG tres nobo nobo di Star Motors, tambe e premio ei si bo gan'é bo ta hañ'el na Kòrsou, bo ta busk'é na Kòrsou, y e tercer premio ta 5000 florin Caribense cash. Televidente awor nos ta pasa pa nos seccion di noticianan deportivo. En el estadio Antonio Trinidad de Rincón, John Boys goleó 6 goles por 0 a la Juventus. El marcador lo abriría al minuto 10 Max Van Avendok de cabeza luego de un tiro libre. El mismo Max anotaría el segundo gol al minuto 13. La tercera anotación para Juventus una vez más, Max al minuto 21 después de un bonito control y definir entre las piernas del portero de Juventus. El cuarto gol para John Boyce lo anotaría Crane de penal al minuto 63. La fiesta seguiría para John Boyce, el quinto gol. ¿Quién más sino Max con un zapatazo desde fuera del área al minuto 69? Para finalizar la goleada, el sexto gol lo anotaría Koch al minuto 87. Goleada de Young Boys, 6 goles por 0 sobre Juventus. Televidente, asina nos a yega na final di otro edicion di E-News di Energia TV. Nos ta agradeci bo pa bo sintonia y ta desea bo un feliz anochi.